geubri keukayaan lé Allah. Caci lawan program kafé. Kalau mereka menghancurkan Islam sekarang dengan uang, dengan ekonomi, maka kita mesti melawan dengan ekonomi. Pakon tanyoe nyoe ikheun teroris lé kafé? Cukup yoi. Meunyoe maju nanggroe-nanggroe Islam, akan udeb Baitul Mal kembali, meulimpah bahaya. Meunyoe ka udeb Baitul Mal lom, ubena ureuëng na péng jakeuet geukeubah bak Baitul Mal. Ubena Cina Medan payah wong pung. Talakée bloe. Gawat keukuatan péng ureuëng Islam. Saidina Umar ka lheueh geubuktikan, Rasulullah ka lheueh geubicarakan. Raja Iskandar Muda telah membuktikan. Hari ini Turki mengulang kembali sejarahnya. Cit kalon kiban kuat. Nyoe coba bersatulah geutanyoe, bék lé tameudawa keuh. Jadi pat nyang mungkin tapeutimang, tapeutimang ju ilée. Nyang mantong gohlom timang, maka tamusyawarah kembali. Wallahu a'lam.